Malawi Brief. Shadrack Namalomba amene ndi nduna ya zofalitsa nkhani yauza wailesi zowulutsa mawu m'dziko muno kuti zisiye kulengeza mauthenga ochokera kwa asing'anga komanso aneneri ena kapena kuti maprofeti. Iwowa alankhula zimenezi ati chifukwa choti anthu ambiri m'dziko muno akutengera lamulo m'manja mwawo chifukwa cha mauthenga abodza amene amachokera kwa magulu awiriwa. Nzika zosiyanasiyana m'dziko muno zikupereka ndemanga zawo pa chiganizochi. Takhalani pomwepo. Nduna yofalitsa nkhani Shadrack Namalomba yati mchitidwe makamaka otengera manja malamulo mob justice ukukula pakati pathu m'dziko muno chifukwa cha mchitidwe wina umene umachitika ndi asing'anga komanso aneneri kuphatikizaponso azibusa akuti amene amafalitsa mauthenga oti solondola. Timatero kuti zimenezi tazimva ndipo gawo la asing'anga ayankhapo ndipo iwowo kulidandaulira boma kunena kuti akadayamba kaye aunika nkhani iyi ncholinga choti awapatseko mpata chifukwa boma laletsa kuti mawailesi komanso makanema asamalengezenso mauthenga amagulu oterowa chifukwa akumadzesa mauthenga aboza ndi anthu akumalimbana ndi kumaphana kutengera manja malamulo awo mwina pa zimene akuzikhulupirira muzikhulupiriro zosiyanasiyana. Leti mafuna titakambirana madzulo ano kuti kodi Namalomba akhonza kapena zimene akunenazi kuti asing'anga anayenera kaye atayima m'matelevision komanso m'mawailesi kuti uthenga usamamveke ndi aneneri ena kuphatikizapo azibusa. Kodi zimenezi inu mukuzitsatira bwanji pa nkhani imeneyi yautsa mapiri pachigwa kulowa Shire makamaka kuchikwawa ndi kunsanje kumene kudabuka nkhani zoti ena amaganizira kuti yayi ziwalo zina zobisika za mkulu wina kapena mnyamata wina zimenezo zidasowa. Ndi chimenechi chapangitsa kuti mukhale zolankhula komanso boma lionetsetse kuti likukhazikitsa mtendere pakati pathu nkumaletsa zimenezi kuti musamaganize zimenezi. Ndiye kuganiza kuti mwina amayambitsa zimenezi pena ndi anzathu amene amachita ntchito za using'anga udokotala umene wazitsamba zikhulupiriro kapena azibusa komanso aneneri. Timafuna timve mbali yanu kuti kodi ndizoona zimenezi. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwana, tiziwise dzina lanu komanso ndemanga yanu zimene anena Namalomba sikuwaphera business asing'anga komanso maprofeti m'dziko muno atasamaulutse mauthenga awo pakanema zimene zazikonzera nchini. Ichabwino bwana. Kundonda uko chakumawu kasungu ndithu. Kundonda uko mukuona bwanji nkhani? Maganizo amene Namalomba kapena nduna yona zofalitsa nkhani yafotokoza ndi maganizo abwino. Koma chimene kuika chakuti angobwera ndi maganizo osapanga research yokwanira. Akanachita bwanji Namalomba? Chimene chinafunikira kwambiri nkuona kuti chimene chipangitsa kuti anthu azipanga zimenezi kwenekwene ndi chani. Ndipo apeza zotsatira zake ndiye nkuona kuti njira yabwino mwina tionetse kuti mwina asing'angawa tiwapange bani monga amene achitiramo. Koma kungobwera chiganizo chonena kuti basi asing'anga choncho mauthenga asamapanga choncho mmene kuoni kulakwitsa. Chifukwa kuti ndati mwanitotseso mumapezeka kuti asinga enaso kumayapena zithuma zija zimakagwera mparliament muja nanga ngasindiri zidache kwasinga omwe kudagwa zithuma zimagwera kuparliament mpena kutsa chithuma kuparliament sinangana omwe agwera china namamba omwewe. So chimene chinafunikira kwambiri kupangano salary investigation kuchimene chipangitsa nabe anthu aziphedwa mwanjira iyi ndi chani. Chimene ine ndimaona kwambiri kuno ku Malawi chachikulu kwambiri ni umphawi. Umphawi osakira nawo kusukulu mmene upangitsa anthu ambiri kungoganiza lona kuti munthu akati wanguchita bwino ndikuti matsenga. Ziyango lero basi kwezi kuti anthu
ungomona munthu mwena wayo wapanga perfume akusamjira basi mangulusa nayo na ameneyo basi pana amene kupangane kule umphawi sikulu no school okay tikanakhala kuti anthu ya Malawi timazindikira nana kuti chimayambisa nchiyana kuti munthu afike no azitsinye ngozi zake zacho azikapa anazidi afike apa chikapa afike apa pana kuti no zambe kuyendera sizana machije kuno Malawi zizo kumankhane kuno umphawi dada ngoyona kale muntu arangomona muntu uri mwana kweno wachiwa stage nake bafika stage nake amakata londa mwana mukano wambasarani muntu uyu mwana mukano wale mera banji mafumira chonje amantsenya muntu uyu akwenshiro usiku musana osakuona ndizo banja lake koma zasana zake amuzo zai muntu amene ngomuna wabangaza kuti zakura afuna ngo amene kuti inopt amene wambaza kuti zaujene za ufiti ufiti ujikira kuti afiri ujikira kwa singanga ai kana kulino bajina funikira bulangire fa Malawi tizindikira na ruti kuti chuma chimabwera banji mutamba khala banji koma unka magaza kuti nasinganga magaza amene sana kuza na malomba tikuyamikireni kuti mwabwera kuyamba kupereka maganizo anu kuti ngakhale ku parliament mwalo zako jala kuti kudagwa chitumwa ife tamva maganizo anu mukhale ndosiko pambana inonso ndosiko pambana chabwino lero ndithu ndoyambirira kupereka maganizo awo nali nchidwi imene amalankhula mwaswera bwanji bwana ndaswera mwaswera bwanji wawo ineyo ndaswera timati titathandizana nzeru madzulo ano koma choyamba dzina lanu ine ndi Mphiya kunyanja kusenga pewu koda Mphiya ndinu namba 2 kulankhula pa nkhani iyi ndathokoza kwa basi wawa na malomba akuganizira kuti mchitidwe umene uli mdziko muno umatengera malamulo m'manja mob justice wakula chifukwa cha azibusa komanso aneneri kumanena zinthu zina zimene anthu ena amazigwira mwachikhulupiriro komanso asing'anga ndi asing'angana kuti ife mwafulumira ife kuti pakhani makalata mukadatilola kaye zipitiriza kuulutsa mauthenga athu pakanema kudana malomba akuganiza bwinobwino komanso asing'angawa tiwamvere choyamba tiyamikire kuti fundo ndi yabwino okay koma asing'anga jamakhala association ana malombawa akafikira kwa association kokwafusa kuti kodi zinthu izi zikuthuka zikozi zikuyenda bwanji chifukwa tikaonesesa ndakhala ndikutsatira nkhani zimowa chidwi ndicho okay tikanganaso chakuboma komweko ayi ndithu zikwamveka zinamvekapo chaso mnati nakwera mayenda imenda masamba mchezo maonesana taka chitumwa kagomba kasulemana nazo yankwa kuti katundu wagwa imunaka andipeza kakani asatenge kusochiza udali ladasinga ngomwaja ndere lokufika kuti hayi chifukwa kuti chili pampando pacha ndikulapisaso kwina kwake iwo anene kuti aitane asing'anga pali akuluakulu awo pali bodi yawo chifukwa iwo aja makhoma sosoko kuboma komweko okay atanene kuti aitanise kuti akuluakulu pakumveka nkhani izizi kodi tingathani nazo bwanji ngati mene apangitale polisi muja pita kusanje komweko anenenso kwaitanisa asing'anga jakhali nawo basi apereke uphungu wabwino kwa anthu kuti no sing'anga mukamona sindani wanu koma mapangaiza mapangaiza kumalingana ndi chikhalidwe komano kufika kuti ayi asing'anga wakuti ayi iziza kuti ayi kulapisa kwakukulu okay kumana kudala maprofeti even the bible nena kana muzaona prophet inaonyenga kumana kuno kupotera ife pano pa ile ajema kawa kwenda ndio pale kusoza za mpili watu ni prophet watu ndio kwa sababu the prophet is here ile kaka basa basi ukuzokolo kazapo wosa ndizokuza ni Mungu yayi mfamo wa butsa kwa shote sasa makani mapiro mngongoni mabosi za fake yani kumana niza pia yakuoza ndakuti aja mabesa udani opanda na upata kodi ndio mimi kwa nenda ulikie kuso kuna bwino aita ni sasa bushiri aja ngari mabosi za kwa afuse kuda kwa kodi ni kama anga za bosi za makala branch ndio jaso kwa association yao mimi jaza za hapo fezija hata zipenda kuzila pamoja kumbe ni mara yako zovita pasuko kwa sababu zuka leo todi kati gwambi la kibati ndio ndilo leo ndio jabu ndio wakuti akajamsana itani ndio kusaka kuku okay mwangu wana Mphiya tikuthokozeni kuti nanu namba 2 kupereka maganizo anu pa nkhani imeneyi
ndemwati ma prophet simukwasiya koma ayitanidwe afotokozeredwe komanso aonekeredwe. Tokoze kwambiri kuti ineyo mwapereka kumaganizo nkhani ana malombayo mwati ayi anachita mwaphuma akadayitana kaye mabodi amenewo afunsane nawo. Mukhale ndi usiku wabwino kusenga be. Ndathokoza kwambiri. Wakupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani zimene timazikambirana zikachitika timenera tibweretse pano tikambirane. Mwasula bwanji pa line apa? Ndasula bwana muli pansi kwambiri ndi phone yanu tayikwezani kapena ineyo muyiwandikire. Perekani maganizo anu pa nkhani tikambira naye. Maganizo anga ndokuza boga mmenda imbera nkhani ya yokuza ya Singangayi. Phone yanu ndi pakamwa panu zatalikirana mumveka pansi. Okay, boga buyokuza ya Singangayi. Ndiye muyiwandikirebe. Abomawa pa boga imene iyo asangofikira kugamula iyayi. Message nangayi Kwacho kwangiti. ti asinganga omwe wazo taya kapena amafuna simangira simakatenga simangfala. Iye nonso munga ife unonso kumajinga kuno kunaza pezeka sotena pa kuna fupulidwa bandaji lobino. Zake zimakhabe zokhuza futhi zamasenga zomweso. Iwo ndi akukana kufayo ti. Ndiyeno mazaba ukuthi zezikhabana. Boma yani bitindi makuna masayiro akamakhala amene. Yebo no bakuzikana. Mayo magogo wamela makuna masayiro akamene okudazalo kutajani. All right. Tathokoza kumva maganizo anu madzulo ano. Tathokoza kumva maganizo anu kumachinga. Zikomo akutero kuti kungogamula ndi kuti maufulu anthu enawa amene waoneka kuti aphedwa maufuluwo kapena kuti asokonekera. Chabwino kupitira kumva maganizo anzika live and direct tonight. Masula bwanji? Ineyo ndaswera ine Moses Magawa lanu dzina kumene mwatiimbira. Ndine Luka Chika kuno kudeza wanjoni. Tapereka maganizo anu pa nkhani iyi. Ine ndona ngati kuti fura kulo rundi koma kwala jalo za usiriya adafunika liunga Imveka pansi phone yanu kwambiri ndiye ndikuvutika kuti ndimve msamatalikirana mukamba nkhani ike pakamwa panu phone yo kuti timve maganizo anu. Ndimati ndimaona kuti lamulo lija la ufiti limene boma lidalikana nafunika adaliunikaso kachikena chifukwa ufiti woti kuoneka ulipo kwa ungakhale aboma onso amazidziwa zimenezo. Ndiye anafunika nditu lamulo limene jadaliunikaso yolinga pakhale ndondomeko bwinobwino. Inu muganiza kuti akaliunika pakhale bwanji? Ine ndimaona ngati akaliunika pakhale no chitetezo chokhwima bwino kuti ngati lamulo litopezeka kuti anthu ondolakwa azikhala kuti mwinano adzateteza pokhudzana ndi malamulo ake mmene aziyendera. Chabwino. Koma kupanda dero zotsatira zake anthu aziphanabe chifukwa chani lamulo lija kulidziwa ndithu bomalo kuti ufiti ulipo koma kumaukana chifukwa ungakhale ndona zenizeni zofiti uso zimauchira koma amapita. Yeru oreola kuti mukukuza ambiri ntchito anthu amakomererana ukapita kwa Sing'anga funa kuti azilandira salari dapulo chifukwa cha ufiti omweyo chifukwa chodai Sing'angawo. Ndezi ngati zimenezo zinafunika boma achitenge ikhala chinthu chofunikira ukachiunikiraso kuti kuti ndi chinthu chofunikira kuti ufiti ulipo kapena kulibe koma ukana kuti ufiti kulibe ndi kuti amakhala ngati asokoneza kwa sizingayende yonse panda chimwe. Chabwino. Ipoti bwana. Bwana tathokoza tikumbuseni dzina lija kuja mwaimba. Mwari? Kuja mwatiimbira paja dzina lanu. Ine ndine Luka Chika kuno kudeza. Mukhale ndi usiku wabwino. Ziko. Akutero kuti let's take it to parliament nkhani imeneyi kuti tiunikire kuti ufiti kuti kulibe uliko amaseko. Wawa. Muonera TV. Tikuyenda rele msewe hapa tupita kunyumba.
ndiye kuti to pali nkhani imene tikukambirana kuti anamalomba kuganiza kuti mob justice kutengera malamulo m'manja kukukula fa cha maprofeti komanso azibusa ena kusocheresa kaganizidwe ka anthu komanso asing'anga ndi asing'angawa anabwera poyera kuti iyayi tsopano FM angutigamula chifukwa kuti boma likuganiza kuti ndi bwino kusiya kulengeza mauthenga awo pa wireless komanso pa matelevision kuti zimene zinasocheretsa anthu kaganizidwe akumakhala ndi mauphungu osakhala bwino kuchokera mwina kwa asing'anga ndi maprofeti. So timati tikambirane anamalomba kuganiza bwinobwino. Okay. Nikuona kwanga tikhoza kutelo kuti akuganiza bwino. Chifukwa tikatenga kale nthawi ya chipani chimodzi anthu feri maganiza mofanana. Okay. Chifukwa panalibe munthu amene amachitira upandu nzake. Ndiponso mwina ngati maprofeti wathu amene adalipo kapena kuti alibe. Chifukwa panalibe amene amakamba zotsutsana ndi boma. Koma lero chifukwa cha ufulu ndi mabaibo sukulu wathu yawa kuti ukayipeza 30,000 yako nkukalipira ku Bible College ukhangati iweyo mulungu udankhulana nayo kamatuluka kumene kucha. Ndipo kukumakhala zinthu zovuta kuti iweyo ndinguti ambirimbiri akumakhazikitsa malo opempherera amene akumatchedwa kuti maministry. Ndiye zimenezo zikupangitsa ukwelezera ukhala ngati kuti anthu akuluakulu kapena tene kuti azigogo ukapita kokapempheretsa ndi mfulo limene iweyo kuliona pakhomo pako kapena mthupi mwako. Akukamakuuza zinthu zabodza kuti meso ulinda auja pakuti pacha ndi amene aja ndiye kuti chidani yumakhala kuti chikulowa. Tsono tilenge nkhani ana malombo nena kuti kaganizidwe kathu kadasita tidapangika change pamenepa. Panopa tidachoka kuganiza kwa umunthu koma kuganiza ngati mikango kosafunira nzathu zabwino. Yes, mbeno tsopano chimene ndikuona kuti dziko lathu lino chikuvuta. Mujada anenera apingu kuropa keli akasayimba belu. Chifukwa za kumgwetsa amene akuyendetsa njingayo. Maganizo ana malomba kuyankhula choncho ineyo ndili sadala kuitse chifukwa chakuti munthu uja akuyankhulira dziko. Sakuyankhulira chipani iyayi. Koma akuliuza dziko zimene zilipo kapena dziko zimene lufuna lichite. Zimakhala zomvetsa chisoni kuti mneneri wa boma adzikamba zabodza kapena za fegi zokometsa bwana wake ngati president. Pamene ifeyo anthu amene akutiyankhula zinthu zimene zija umaonanena kuti zinthu zisizoyenera kuti iwowa atayankhula akubisa zenizeni. Ndiye munthu ukakhala mpando umene ujawo oyankhulira dziko umafunike iweyo khala opa mulungu choyamba. Amalawi tiwauza zenizeni zimene zoti zikuchitika kapena zikho zoti boma lufuna lizipangire chakuti amalawi chifukwa pachaso ndi membala wa Malawi. Ndiye maprofeti athu asing'anga athu ndiwonanena kuti osewa maso awo ali ku ndalama chifukwa mone maprofetiwo amagulitsa madzi maborolo inde kaya ano akewo kachizungukawo amati anointed order. Ndiye zimene zija zogulitsana madzi zija ndiye kodzalo usakanizika kumaganizidwe. Chifukwa madzi omwe tikugula m'mashopuwa a 500 ewa iye ujadziwa kuti a 50,000 borolo ngopempherera. Chadzandiyani mulungu wake yemweyo tumpempherera ifeyo asilamu chifukwa tilipo awiriru mdziko muno machalichi. Chifukwa pali chipembedzo cha Chikhristu pali chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye nayo mbali imodzi maona kuti asilamu nthawi zina amachitsata chikhalidwe cha dziko. Chifukwa ngakhale amene amapemphererewo Muhammad ife limati Yesu iwo aja amapempherera Muhammad. Qur'ani yawo ijayo imanenetsa ndithu chinthu oti ukagwira Qur'ani ndi kugwira Bible uwona chimene chija amanena ukakhala kuti Chisilamu chokuchitsata iwe nkutenga Bible lathuli umaona kuti koma anthuwa amatsata chilungamo pena pake. Tikuthokoze tikuyamba. Ndingulero kuti ana malomba
pamene akudzudzula apolisi linene kuti asing'anga ndi maprofeti ndizoona chifukwa anthuwa ndamene anthu awiri awawo asing'anga maprofeti ndamene amatiganizitsa zinthu zobwerera mbuyo tizoona ngati zinthu zina ndizolakwika mulungu adakhala ndithu mulungu mpaka kalekale ifeyo tichoka wena abwera mpezabe kuti wanthu atamanda ndani kuti atamanda mulungu koma zimene ayankhula ana malonda nzoona kuti anthufe tasinthika machitidwe amene dziko lino limene lokhalira simene pano patiuchitirayi timaoneka ngati mikango aliyense kwa anzake dzana timakambo onena kuti kamuzu adatero kuti aliyense ndi msilikali chifukwa anthufe timakhala tiulondana wina akachita chimo anthu omweyo chimo lija amalisiya koma panopa akachita chimo ndiye kuti mukalimva khoti kuti ali ndi ufulu amene mtulutseni ndi mmene tasinthikira mmaganizidwe athu ineyo nthere pamene pamakawa lero zikomo kwambiri zikomo kupitirira kumva maganizo anzika amene ndiye amaseko tionena palaini pali ndani mwaswera bwanji palaini pali ndani apa hello mwaswera bwanji ndaswera tukeni mwaswera ndaswera dzina lanu kumene mwatiimbira pa Luntha Television Live ine lindabowa kuno kwa Santhe ine ndikuona ngati kuti aziprofeti asathetse koma azayitana anthu amene awakayikirawo ndikuwapanga kuti inuyo ngati mmapangadi izi mufunika mutere izi sinangewa amati amanena zoona awena kwayi kuti tayitanitseni papa amene tikuwakayikirawo tawunikire tayankhule ndi amaopseza ngati kuno kwena akadawapanga zimenezo mpaka na adawulula lero ndikumva ndithu zikufunika ndithu asathetse koma azayitana anthu amene awakayikirawo ndikupita onse ndikuone kuti akakambirana motani ngakhala anthu amati zimavuta komabe akakhala kuti chauzimu chayendako ena amanena ndithu ndithudi mayanga nthokoze mkhale ndusokopambana zikomo kwambiri kupitirira kumva maganizo anzika na malomba muli pa ntchito akuti muzayitana maprofeti amene mukuwakayikira anyway maganizo anzika mwaswera bwanji palaina mwaswera bwanji chabwino titolena ausali lady ya ifa foni machitodziwika kuti yankhidwa palaina apa mwaswera bwanji ena ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ndine Dyson Mateke kuno kumkanga kulongwe kwa mkanda uko mukuchita motani ndi nkhani ya anamalomba imene ayiyambitsa ifa achita kuyiyambitsa kuti asing'anga asamaulutsenso mauthenga awo pa TV kaya pa wireless chifukwa zimene zimachitika kuseriko zionenga zisocheretsa anthu ena mob justice kuchitika ifa mwina chakukhulupirira zina anakhudza konso pena asibusa komanso maprofeti iwowa anamalomba akuganiza bwinobwino mukatsatira maganizo mwawo anamalomba wawo ine ndikuwasaza bwinobwino akuganiza bwino kwambiri ndipo ndi mfundo imene ineyonso ndakhala ndikuyiganiza mwina before iwo asanayiganize iwo aganiza mochedwa iwo aganiza mochedwa koma chifukwa kuti ndilibe umwayi ndi mphamvu yoti ndikhoza kukwanisa kuyankhula ku mtundu wa Malawi ndi chifukwa chache zinalizo ndimvula kuti ndikhoza kuziyika pa eya kumenda yamikire kwambiri kuti wakwanisa kuziyika pa eya zinthu zimene mwina inenso mwina ndochedwa kwa anthu enaso koma ndichikhulupirira kuti anthu ambiri zimenezo atagwirizana nazo azising'anga ambiri akusocheresa anthu muno Malawi maprofeti ambiri edi maprofetes ambiri akusocheresa anthu ambiri muno Malawi ndiziko latuli kuonongeka chifukwa cha anthu ngati amenewa tikabwera mbuyo mu nthawi ya ambuye Yesu ngakhale ife kunalibe kumati kamamvesesa bwinobwino mmene zinthu zinalili Yesu sanayimepo sanalengezeseko pa radio kapena ndikuima pa julu ndikumayimba kaya ndi mchiminingo kamati mbendera kandichani kuti kuno ine ndikuchirisa anthu bwerani kuno ndikupanga zakuti bwerani kuno ine ndimapanga zakuti sanapangepo zimenezo mu mbiri yake Yesu amatiki osati ino mufamu asocheresa anthu ndikufuna kusocheresa anthu koma ndiwulike tinene zimene tikuyenda kuti tinene koma tikazibisa zimene zikufunika kuti zinenerezo ndikuti chakusa chifukwa nkhani kuti muyonse bwinobwino kwaliyense amene amawerenga baibulo atha kumvesesa zimene ndikuziyankhula panopa Yesu sanapangepo zimene zimachitika ngati panopa pano and profeti weniweni wazoona sangabwere pa eya kumazana kuti ine ndikukwanisa kupanga
zovomereza zimene sizofunikirayi pamene pa malamulo ake a munthu amene ali wachiyero sizofunikira kutero ayi. Munthu amene ali wolungama ngati akupanga zinthu zothandiza wanthu sakuyenera kuzitamandirayi kapena kuyitanira wanthu kuti kuno ine ndena amene ndikukoneza kupanga zakuti palibe zimenezo. Timamva ena timaona ena amati akachirisidwa pomwepo achirisidwa ingonyangwa kupita ku nyumba wawo kasama yenda kupita ku nyumba achirizwa kuti pakuyenda angoyenda pano kasowa ku nyumba wawo akasowa ku nyumba wawo abwereraso chimakhala chili chani. Yesu sanapangepo zoterezo ayi. Anthu amene wakusojestera alesatu azising'anga zimene akuchita endi sing'anga wamene ali kuti uyiziwa ntchito yake sangabwere paiya kumanezo kuti ine ndime ndimaziwa ntchito bwera kwa ine muzabwere muzatenge muitano kunoko iye ngatali ndi muitano chifukwa chana kulengezesa pa radio mwana kuti angupanga muitano wacha anthu azimpeza komwe kosati kukalengezesa pa radio. Anthu amene wandi mbava nganthu amene akubera amalawi akusocheretsa dziko lathu la Malawi anthu amene ajawo sizikwenda kuti zichitika zotero zijayi akuti ononga zeta Malawi sizikufunika zimene zijazo. Chabwino. Anamalumba ine ndikuwayamikira kwambiri pa mfundo yawo pa zimene ayankhula ndizofunikira kwambiri. Tikuthokozeni amatiki kuti nanonso mwapereka maganizo anu mprogram imene yachidzulo mukhale ndi usiku wopambana. Bwana maswera bwanji? Maswera. Ndaswera bwana. Dzina lanu kumene mwatiimbira? Kuno ndi kunzimba kukanjuji. Muli nayo pafupi tu, muli nayo patali phone yanu ndi kamwa yanu. Make sure kuti timve zimene mungathe kutipatsa ngati comment. Kunzimba mukuitsatira bwanji nkhani? Perekani maganizo anu. Maganizo anga ndiwanena kuti namalomba wonetha kuti maganizo amene atulutsawo ni maganizo yafunawo kungosokoneza dziko. Afuna osokoneza dziko. Chimene chimachitika nchakuti anthu andale kuti azikamba nkhani ya maprofeti. Anthu andale amangofuna kuti azingotchuka pandale chifukwa cha mawu amene wabweretsa mu nthawi imeneyo. Koma kuti umunthu waitse wanthu umene wangolowerera kundale kuti tizichita na chipongwe ngati chimenechi. Kodi chimenechi nchipongwe? Chimenechi ni chipongwe chachikulu chifukwa Mulungu pomulenga munthu sanamulenge kuti anthu azidaphana. Chabwino. Koma chifukwa chone kuti dziko litasokonekera dziko linoli timangolimbana ndi zandale molomoti tiziona chitsogolo tiziteteza moyo wa munthu wanzathu timalephera chifukwa choti anthu andalewa na amene atitangwanikitsa dziko lapansi dziko lino la Malawi kuti anthu tizichita zosokoneza chifukwa amatiuza zina pa ground koma akalowa mbomamo zochita zawo zimakhala zongosokoneza anthu kuti anthu abalalike kuti wakhale otchuka. Muganiza kuti anamalomba akufuna atchukirepo pa nkhani imeneyi? Iwo afuna atchukepo kuti aziona ngati kuti anthu amene amalamulira kumbuyowa na amene alupangitsa zimenezi kuti anthu aziphana. Chabwino. Ndiye wakufuna utchuka basi kungotchuka pandale. Chabwino. Ndiye chingofunikira iwo asamaleso mankhulidwe chifukwa munthu wa Mulungu wafuna kumutetezaso kwambiri asamachitula mkula motero mwayi. Munthu wa Mulungu chabwino ngati alipo ayena amachita zimenezozo angofunikira angosintha kuti zimenezozo asamachite koma munthu wa Mulungu ni munthu watetezeka. Ndiye anthu andale asalolelele mpingo kuti ampingo akhale anthu oti anthu olakwika chifukwa choti iwo na amene dzikoli anthu andalewo na amene alusokoneza zedi dziko lino kuti anthu tizisokonezeka. Maganizo anga na amene. Athokoza tikumbuseni dzina lija. Ine ndine Limbikani Phade kuno kukanjuji kunzimba. Mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika pa nkhani tikukambira naye. Mwayitsatira bwanji? Maswera bwanji? Ndaswera bwino kaini. Bambo anga ine ndaswera. Kodi ndikuti kuja komanso dzina? Ine ndine Brave Joseph Kachaso kuchokera kuno kuntengo wanthenga kudowa. Bambo Kachaso kuntengo wanthenga takulandirani. Shadrack na Malomba pa munthu umenewu sanala kuisekena kalikose ndipo Shadrack na Malomba umunthu wake komanso chikhristu chake chaoneka pamene papa. Chifuna kuti aluzindikira zonena kuti mu dziko munomu zinthu zambiri ziwonongeka chifukwa chotsatira anthu ngati amene wawa.
chifukwa kwathu kuno kuli kawayilesi kena kake kamathatikidwa kwambiri ndi asing'anga ndipo mwina mauthenga asing'anga amatheka kumapezeka maulendo 20 papoka mwina iliyonse. Koma notafufuzani munthu uyo akanene zone kuti ali ndi kola chenje chani zinthu zone kuti zokhazokha zisokoneza amalawi komanso zapatsa ulesi zone kuti amalawi azigwira ntchito molimbikira yazikafuna kuti azipeza zinthu zonyasa ngati zimenezo zosatsalirana ndi mulungu kuna kuti dziko lathu lino likhale lodalitsika ndi mulungu. Amanena kuti ali ndi mwirano iye akanika bwanji kuti angodzipangira mwiranowo kuti anthu azimpitira kwa iyeyo koma akanena kuti ali ndi mwirano koma akalengezetsa pawayilesi. Anthu ngati maprofetiwo amapezeka kuti ali kuti ndi anointed water chani zinthu zokhazokha zonyasa zone kuti zosathandiza ayi zomangofuna kuti malawi asogere basi akhalaone kuti ali mumbuli wosadziwa kuti kodi apita kuti dziko panopa ladzadzana ndi nkhondo zosiyanasiyana chifukwa chake chimene chochititsa ndi chani kusagwirizana ndino dziko kuti likhalaone kuti lilo kudalisika lufuna kuti zinthu ngati zimene ziziite chifukwa zimayika anthu mumbuli momwe kuti azitsatira mulungu wawo. Ine maganizo anga ana amene wakomanso Shadrack na Malomba namunyadira ndipo ukhristu wake waonetsa pamene papa. Ife tikuthokozeni bambo Kajaso makamaka kutengo anthenga kuti mwayima mbali ana Malomba mukhale ndi usiku wabwino. Thank you. Well, tikupitira kumva maganizo a Nzika. Nzika zilipo over 20 million, so aliyense ali ndi maganizo. Awaso ndi atipatsa phokoso pa phone. Mwaswera bwanji awa? Ndaswera bwino kaya inu. Ndaswera, dzina lanu umwe mwatimbira. Kuno kwinjinji kukasiri, Mai Joseph Malumba. Mai Joseph, mwitsatira bwanji nkhani ya ana Malomba iyambitsayi? Mbene ayiyambitsa kumbali amaprofeti ili bwino kwambiri chifukwa kuti maprofeti azikupa. Anthu ena angopeza posakira kuti asikoloka mali. So kuti asokoneze dziko lino lathu. Mukuona choncho sonanu? Hello? Mukuona sonanu choncho? Eshabwino. Iwowa ndoti tamva maganizo awo kumaoneka kuti akumamveranso ku TV ndi zimapereka. Ndaswera kaya inu mayi anga, dzina lanu kumene mwatimbira? Kwa Jumako mukuitsatira bwanji nkhani? chifukwa chomati ndendera mikhalidwe yoyipa ndamene tikukumana ndi mavuto kwambiri ene zizi kuchokera ngakhale maprofeti ndeti kupempha ku parliament kuti akhazikitse lamulo loteteza ife anthu achikulire. Kodi maprofeti akumachita choncho kuti inu mumakhala movutika kumbali yanji makamaka? Zimene sikumachitika maprofeti amamuuza munthu chinthu choti chikamudzasa akuyacha ndamene mwina apanga izi kuti munthu asapite ulere. Munthu akapita kudya mbiri ya munthu imayipa ndipo mmodzi mwa munthu amene tikusoleka mtendere pachasini zimenezi ndineyo lufe nkubira kuno kwa Juma ndikukhala mnyumba chifukwa cha mbiri zondinenera zoyipa. Ku parliament atiganizira anthu akuluakulu apereke lamulo. Ayi pepani kuti inuyo ndi mmodzi wa iwo amene zakuchitikirani kuti ndi mumboni ndikukhala mnyumba. Ndikanatha kufunsa zambiri poti ndi pa TV koma tamva kudandaula kwanu kuti ku parliament aganizira akuluakulu kuti mukumasemeredwa nkhani zimene musanalakwe. Ndipo ineyo amene anandisemera ndi anthu a mpingo kwa 7 days pazopa ndikukhala mnyumba anthu akundiona akuthawa zochokera mu anthu maprofeti. Mukhale ndi usiku wopambana mayanga kumeneko. Well, program ikupitirira. Disclaimer. Nzika zimene zikungopereka maganizo. Amenewo anali ena mwa maganizo a nzika za mdziko muno kupereka maganizo pa nkhani imene anduna azofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba alamula kuti ma radio station komanso ma TV asiye kupereka mauthenga ochokera kwa asing'anga komanso ma prophet ponena kuti
mauthenga ochokera kwa maguluwa akumakhala nthawi zambiri osokoneza anthu, ndipo ndi zimenenso zikumapangitsa kuti anthu azitengera lamulo m'manja mwawo. Inu mbali yanu ili pati? Mutha kupereka maganizo anu mu comment box kuti tithe kumvanso nanu mbali yanu. Mwakoma nonse.